Oke, pada kesempatan kali ini kita akan coba perbaiki sebuah mesin cuci dengan kode kerusakan DE dan juga PE. Untuk kerusakan DE atau door error, boleh kita zoom sebentar. Ini manehnya terlepas, jadinya apa itu intinya setiap kali ditutup nggak bisa ngonek. Nah, ini cara mensiasatinya dengan cara ini bisa kita tempelkan magnet biasa, terus kita solasi ataupun kita plester sedemikian. Nanti bisa dicoba apa itu bisa nyala atau enggak, bisa normal kembali apa enggak. Dan kemudian ini untuk kerusakan PE. Yang pertama, ini kita buka tutupnya. Perlu diketahui bahwa kerusakan PE itu merupakan simbol dari sensor ketinggian air. Ini terjadi biasanya kalau enggak ini kabelnya yang terputus atau gimana gitu ya. Ini biasanya ini terjadi pada ini karatan atau terkena ini ya, kurang kenceng atau gimana ya. Nah, ini caranya kita lepas soketnya, kita lepas, terus kita periksa gitu. Terus kalau ada yang karatan atau kita bersihkan, kita amplas, terus kita sambung lagi. Oke, sekarang kita ini karatan, terus ini kita coba perbaiki. Bisa kita lihat ini soket dari tadi sensor PE atau sensor ketinggian air. Ini kayaknya cuman kurang nekan aja, kurang kenceng jepitnya ini. Nah, ini bisa kita pasang lagi. Terus ini tadinya saya lepas nih, nanti saya pasang lagi. Cuman tutup plastik enggak berfungsi. Pada intinya kerusakan simbol PE itu cuman ini itu sensor ketinggian air. Intinya air nggak bisa nggak bisa mati, sensornya udah mati, nggak berfungsi. Nah, itu tadi cara mengatasinya. Biasanya cuman kabel-kabel ada yang putus atau karatan gitu. Nah, demikian tadi. Ini cara memperbaikinya cukup mudah juga. Kita periksa di mana yang ini terjadi karatan atau kabel yang putus, kita sambung kembali, kita perbaiki lagi. Cuman itu. Demikian tutorial dari saya. Semoga bermanfaat. Jangan lupa untuk tonton video tutorial yang lainnya.